Крупская уулуссатыгар. Үтүө кэннэ күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Бүгүн Крупская уулуссаҕа бу курдук сүрдээх үчүгэй таһырдьа былаһаакка баарын көрө түһэммит, манна эфирбитин саҕалыырбытын баҕардыбыт. Ол курдук оттон бүгүн биһиги сүрүн икки тиэмэни кэпсэтиэхпит. Ол курдук спорт тиэмэтигэр аны биир нэдиэлэннэн биһиги Аммаҕа буолуохтаах сэттис норуоттар оонньууларын, спортивнай оонньууларын үөрүүлээх арыллыытын көрүөхпүт. Билигин бэлэмнэнии хайдах бара турарын биһиэхэ ыалдьыппыт кэпсиэҕэ. Онтон кини кэнниттэн охчут Степанида Артахинова паралимпийскай оонньууларга путевканы ылла. Бу быйылгы дьылга элбэх ситиһиилээх спортсменканы кытта биһиги бу манна тураммыт кэпсэтиэхпит. Ону таһынан иккис улахан тиэмэбит ыанньыксыт үлэтэ уруккуга тэҥнээтэххэ чэпчээтэ дуо уонна билигин условия хайдах тэриллэрий? Ол туһунан бүгүн биһиги ырытыһыахпыт. Биһиэхэ ыанньыксытынан үлэлиир Александр Громов санаатын этиэҕэ. Онон биһиэхэ кыттыһаарыҥ, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон 8 914 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ WhatsApp-пыт баар. Уонна төрдүн 2 14 39 диэн төлөпүөҥҥэ эһиги эрийэн кэлэҥҥит ыйытыыларгытын эмиэ бириэххитин сөп. Биһи ыйытыыны истэбит, онон ыйытыыгытыгар хоруйдуохпут диэн эрэннэрэбит. Онон кытаатыҥ бу нүөмэргэ том бу билигин WhatsApp-пыт үлэлиир, суруйуҥ, санаатын үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Дьоттон эппиппи курдук аны биир нэдиэлэннэн сэттис Саха сирин норуоттарын спортивнай ньуулара саҕаланыаҕа. Бүгүн бу улуустар хамаандаларын сүүмэрдээн эрчили үгэнигэр сылдьаллар. Бу күннэргэ оонньуу талисманнарын, мэтээллэрин суруналыыстарга көрдөрдүлэр. Спорт министрэ Амма улууһун баһылыга бэлэмнээһин туһунан кэпсээтилэр. Оттон көрбүппүт курдук билигин ытык хаарыскалары көрүөххүт. Бу манна элбэх тэрээһин бөҕөтө бара турар. Ол курдук оттон талисманнар, мэтээллэр барыта бэлэмнэр, этэргэ дылы кыайыылаахтары кэтэһэллэр. Улахан күрэхтэһиигэ туох күүтэрий, бэлэмнэнии билигин уопсайынан хайдах бара турарый, нэдиэлэҕэ хаста эмэтэ Амма улууһугар баран кэлэр ыалдьыппыт Александр Николаевич Бугаев биһиэхэ кэпсиэҕэ физическэй культура уонна спорт министрин солбуйааччы кытта кэпсиэҕэ. Александр Николаевич, үтүө кэһэни. Браво. Дьэ, бастан туран, бэлэмнэнии саамай үгэнэ буолбутунан эҕэрдэ буолуохтун, оннуттан билигин саамай барар-кэлэр кэмҥит буоллаҕа дии. Суол бастан туран хайдаҕый? Ити кэһэн Антон, суол туруга дьэ орто диэххэ сөп да. Аҕасы кэтэбит орто. Орто, бити били республиканскай суолталаах суол буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына билигин бу Олоро бу куйаас күҥҥэ быыллаах ардах буолан кыртык алдьанар миэстэн ми хорох ирдэринэн. Онон бу управление дороги ол күн аайыттан бу ол суолу көннөрөр үлэни ыыта сылдьаллар, грейдердэр сылдьаллар. Онтон бу куйаас күннэргэ бу күннэртэн туох били обеспыливание оҥоруохтаахтар, маннык массыыналар анал массыыналар сылдьыахтаахтар. Онон бу сүрүн айаннааһын иккис чыһылаа буолуоҕа. Туох баар командаларбыт иккис чыһылаҕа дьэ баран маат иэхтээхтэр. Онон була тэбиэ бу иккис чыһылаҕа суолбут үчүгэй буоларын туһугар үлэлэр бара тураллар. Ол ата хас биирдии спортсмен барыта иккис чыһыла бар буолуохтаах. Бар буолуохтаах. Үс чыһылаттан игровой көрүҥнэр хаҕаналлар. Ити билеттер атыыга таҕыстылар диэн дии. Арыллыытыгар үөрүүлээх арыллыытыр, үөрүүлээх сабыллыытыр иһин биэр билет тылаһан кирэллэр. Дьэ билеттер ылыы хайдаҕый? Ааспыт нэдиэлэ бүтүүтүттэн билеппитин хаҕалаатыбыт. Билети булаттан туох онлайн продажа диэн уже туох тест.рус диэн ити сайтка testrus.com диэн сайтка уже атыы бара турар. Хас биирдии киһи республика киһитэ Амманы баран кыттыыны ылыан баҕалаах киһи билиэти атлаһыан сөп. Аһыллыбыт от ыйын төрдүс чыһылатыгар киһи аҕыс чаастан, онтон үөрүүлээх аһыллыы, онтон хабыллыы буоллаҕына от ыйын сэттис чыһылатыгар эмиэ киһи аҕыс чаастан буолар. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ тыһыынча билиэт кэриҥэ атланна. Хаюя диye. Хаюя атланна. Итини баһал Александр Николаевич, Шокедан берехар холура чечесру.ком диэҥҥэ холобура кэнсиэргэ билет ылар буллаххына, онлайн долбутуллаххына билиэкки кэлэн ылан биалаҕын дии. Оттон бу манна хайдаҕай? Билигин куоракка олорон тыластыбыт уонна Аммаҕа тиийэн ылабыт диэн да? Холура бу бүгүҥҥү күҥҥэ холура бу билигин күн бүгүнэн ылбыт дьоннор тесарус кассаларгар холура ТТРК, Туймаада, хас сиргэ кассалардаахтар диэбит да. Онно тиийэннэр били билеттерин код кэлэр булла дии телефоҥҥар. Ол кодунан кэлэҥҥин телефон билиэккин ылаҕын. Онтон бу кассалартан но биир аппарат буоллаҕына касса сүүрбэ аҕыс чыһылаҕа бу үһбэҕ чыһылыгар Аммаҕа онно дьэ көһөн тиийэр. Ол да буоллаҕына уже Аммаҕа тиийэн атлаһааччылар уонна Амма улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара сүүрбэҕис чыһылаттан саҕалаан Аммаҕа бэйэтигэр билиэти уже ылыахтарын сөп. Олор билин Амма олохтоохторо онлайн ылар тахтар интернетинэн сүүрбэҕис чыһыла оҥколорун чоҕул хайыахтара. Дьиҥнээх билиэттэн ылыахтара. Онтон күрэхтэһиилэр биир даҕаны күрэхтэһии хаччылаах буолбат. Күрэхтэһии барыта босхо. Хаччыга ити аһыллыы открытие-закрытие уонна ол культурнай мероприятиялар концерттэр игин. Оттон концерттэр билеттэрин мен бу манан ылабыт Хоох концерттэр билеттерин там миэстэтигэр ити Амма тэрийэр хамыһыйата онно кинилэр тэрийэллэр культуралар. Дьэ, Аммаҕа нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ кэлэн барабын диэтин дьиэтэргэ ылы билигин бэлэмнэнии хайдаҕай онно? Объектэр ең бэлэмнэрэ хайдаҕай? Толох билигин бэлэмнэнии оттон тиһэх көнөҕө киирдэ диэххэ наада. Бүгүҥҥү күҥҥэ тэмин примерно бэйэм бу быһа бэйэ холоон эттэхпинэттэн Амма бүгүҥҥү күҥҥэ 95 барыһын бу ыалдьыттары командалары көрсөргө бэлэм. Билигин туох баар объектарга бастан туран түһэр, аһыыр объектарга олоро 19 объекка түһүөхтээхтэр, олоруохтаахтар, 14 объекка аһыыллар. Онно билигин бүтэһик бу сууйааһын, тарааһын, иин диэби курдук үлэлэр хааллар. Маны тас өттүн, уонна бин Аммаҕаттан бүтүн бу киэргэтээһин бара турар реклама, баннердары илэ сылдьаллар. Үчүгэй бу бырааһынньык настроениетын хайырга. Онон булаттан бу күн аайы субботниктар буолаллар. Тон оло бартылык тиһэх үлэлэр хааллылар. Олохтоохтор настроениелара хайдаҕай? Настроениелара оттон олох үчүгэй мин түгэнин туһан таба Амма улууһун олохтоохторугар мен махталбын этиэхпин наада. Бу былырыын бу олохтоох хонньу көһөн хаалла дии. Онон барты бу мероприятие биир сылга уһаан хаалла. Онон текинде бу тулуурдара, оттон бары биир сомоҕо буоланнарыттан ыалдьыттары көстөргө мен хана үчүгэй бадык аһыга күрэхтэһибит тэрээһинни. Саҥа объектер тустарынан кэпсиэххэ Александр Николаевич. Усанан итиннэ чапчылҕаҥҥа, Бөтүҥҥэ хаҥа объектер баалар дии, Амман нэһилиэгин таһынан. Холобура хас объект олсан үлэҕэ киирдэ? Олсан былырыын боллаҕына ити стадион киирбитэ. Бары билэрбит курдук балаҕан ыйыгар ити үөрүүлээх аһыллыыта буолбута уонна многофункциональный спортивный зала киирбитэ дии. Ати Аммаҕа бэйэтигэр. Ону таһынан бу билигин бу бу күннэргэ тутуута бүттүлэр. Билигин уже приемка бара турар. Бу от ыйын иккис чыһылатыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыллыы буолуоҕа. Эппитин курдук чапчылҕан бу үтүө дьыаланан тутуллубут спортивнай залата чапчылҕаҥҥа уонна Бөтүҥҥэ бу адаптивный спорт көрүҥнэрин эмиэ спортивнай залата. Ити иккис чыһылаҕа эмиэ үөрүүлээх аһыллыылара буолуохтара. Бу объектар бииртэн эмиэ бүтэннэр эмиэ бу чисто сууйааһын тарааһын үлэтэ кыра маннык хомуйааһын үлэтэ хаалан турар. Оччо барыта бүттэ. Сөботун күрэхтэһиилэр хайда барыахтарай? Күрэхтэһии ити маан эпитим курдук игровой спорт көрүҥнэр үһүс чыһылаҕа хааланаллар. Уопсайа 16 спорт көрүҥэр буолар. Онтон 2400 спортсмен кыттыынылар сылдьар 36 командаттан. Оннотон күн аайы оттон күрэхтэһиилэр оттон барыахтара. Ону таһынан булаттан ити өссө уратытын этэр буоллаххына өссө биһи саҥа көрүҥнэрдээхпит. Быйылгы оонньууга адаптивный спорт көрүҥнэрэ киирбиттэрэ. Бу доруобуйанан хааччахтаах дьоннорго ити олорго чэпчэки атлетикаҕа уонна буоллаҕына туох волейбол сидя диэҥҥэ икки көрүҥнэр бааллар. Ону таһынан бу туох программаны таһынан вот дии ол зачетка киирбэт. Ону таһынан бу ити мас тардыһыытыгар командный күрэхтэһии буолуоҕа. То онно биллэн туран туох ат сүрдүтэ. Аты ити холура маннык онньуну тэрийэр улуус эмиэ бэйэтин көрүҥүн киллэрэр дии. Аммалар тугу киллэрдилэрий? Аммалар билэрбит курдук үксүлэри билэллэрэ буолуо волейболга кинилэр үчүгэйдэр дибит урут уруккаттан үчүгэй традициялаахтар. Онон кинилэр ити бэйэлэрин балаһыанньанан кинилэр бырааптаахтар. Онон бу пляжный волейболга күрэхтэһиини киллэрбиттэрэ. Онон олор ити классическай волейбол уонна пляжный волейбол икки көрүҥ буолар холура. Сөтүөлүү сылдьан кытта волейболлуулар эбит. Оттон кыайбыттарга туох наградалалар? Оттон бу личное первенствоҕа мэдээллэр, грамоталар, онтон команданан команданан туохха сонун түөрт группанан күрэхтэһии барар. Хэп центральный, холоро хоту индиан улустар, хэп западный улустар, промышленный улустар диэн түөрт группанан командаҕа туох хаччынан бириис буолуоҕа. Оттон билигин бу көрөөччүлэрбит эмиэ кыттыһаллар, биһиэхэ эмиэ WhatsApp-ка суруйуоххутун сөп, ыйытыылар бааллар сөп. Бу Ыһыахха Аммаҕа ат сүүрдүүтүн лотереятын буолар күнүгэр атыылыыллар дуо диэн. Онно билин бу ити бу диэн этэр кыам хуох аха ити булана ити Амма улуһун тэрээһинэ инне били бу ипподромнарын тута сылдьаллар бу бу күннэргэ бүтүөхтээх онно. От ыйын 6 күнүгэр киэһэ ол ипподром аһыллыыта уонна ол Кубок Лэги диэн күрэхтэһиилэрэ буолар. Онно ти улахан сүрдээх үчүгэй биристэрэ турбуттар, тэрийээччилэр, аммалар. Руслан Федотов Госдума депутата, ти күрэхтэһиини уже хас тылын ыытар организатор. Онон миһанна сүрдээх үчүгэй күрэхтэһии буолар сүрдүтүө. Паромнар расписаниеларын хайдах илдьэхтэрэ диэн, онно уларыйыы бар Паромнарга аха бу туох тэрийэр транспортнай хамыыһыйа бу паромнары өссө хас даҕаны тугу усири гыныахтаахтар. Олорго жатайын курдук чугас тохтартан усири гыналлар. Паромнар хасырда алтаттан саҕалаан отон хас даҕаны паром эбиллиэҕэ. Оны графигынан, онно биһи главный спортсменнарбытын көрөр булахпыт эбит. То спортсменнарбыты эргин холор анал паромнар холор эти уопсай туохтар дьоҥҥо кытыспатын курдук гына кинилэр анал паромнарынан барыахтара. Мэһэй оҥорбот гына. Очо дьоҥҥо да мэһэйдээбэттэр, спортсменнарга да мэһэйдээбэттэр. Паромнары күһүрдүү барыаҕа. Ото холор элбэх спорду сэҥэрэр дьон тиэхтэрэ була ыалдьыт да быһыытынан тиэхтэрэ чугас буолар була ди куораттан онуоха ол ыалдьытты тиийбит дьону хонор аһатар сирдэрэ төһө барыллан оҥоһуллан турар. Тон манна мен туох нэтиэхпин бааран. Оттон бу Амма биһи табары билэрбит курдук айылҕатынан, кэрэ айылҕатынан, бутта бу ыраас уутунан, бутта Амма өрүһүнэн аатырар. Онон боллаана холороча били спортсменнары тимин эппитим курдук 2400 спортсмен буолар буоллаҕына, ону таһынан организатордары барытын холбоон, артыыстары, журналистары холбоон 9000 киһи кэриҥэ. Ол да буоллар биһиги бу бу туристары диэххэ бутта ди, неорганизованный бу көрөөччүлэр, это хүрбэччэ отучча тыһынча кэлиэн сөптөн сабаҕалыыбыт. Ол иһин болаттан кинилэргэ аналлаах туох туох палаточный городоктар миэстэлэрэ баар буолаллар. Онно механартан аҕыйах чаһаны гостиницалар бааллар. Оннуттан дьоннор анаратах олохтоохтор медиаларын иин арендаҕа биэрэллэр. Ол оннук күүһүнэн онтон бу балаһыанньаттан тахсыахтаахпыт. Аны көрөөччүлэрбит программаҕытын этиэххитин сөп дииллэр. Холотуох программалар баллар. Программа бар, билигин холлороттон Спорт Якутия хаһыатка, Спорт Якутия сайтыгар, Министерство спорта сайтыгар тахан тураллар. Оны билинти социальный токтарынан Инстаграм боллун, ВКонтакте деген барта тахан тураллар. Оны өссө бу күннэрге эбии оттон улахан республиканский хаһыаттарга эми тахсыахтара. То оны тиийдэхтэринэ иһин бир программа бар Программа бар була. Оннотон бу аммалар бэйэлэрэ еще бэйти мобильное приложение оҥорбуттара. Хеп туох онно тикиһитин бу Android-ка, iPhone-га эмиэ бар. Оны көрөн Амма Амга Games диэн английскайды хурдахана бэйэтик булан ылар. Онно ылан установкалык сөп, онно барта эти тугис диэби курдукча. Ханна туох күрэхтэһии, ханна буола турарын бартын көссөҕө. Александр Николаевич, бу быйылгы күрэхтэһии биир сыл хойутаан буолла дии. Онуоха кэлэр күрэхтэһиибит хайдах ааҕылларый? Былырыыҥҥыттан ааҕыллар дуу, эбэтэр быйылгыттан төрт сыл ааҕыллар? Былырыыҥҥыттан былырыыҥҥынан ааҕыллыаҕа. Былырыын тети били халаан уута наводнение буолан көһө дии. Аныгыскы оонньуубут Бороҕоҥҥо буолар 2022 сыллаахха. Бу хахабыт бу республиката 100 сылыгар анан анан. Сөп дьонон Бороҕоннор кэтэһэбит. Александр Николаевич махтал бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккар. Онотон үлэҕэр ситиһилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыахпыт, кэлэр түһүмэхпитигэр охчут Степанида Артахинованы кытта кэпсэтиэхпит. Ыйытыылар киирэн эрэллэр, Онон ыйытыыларгытын ыйыталарым. Биһинин бирге болун күнү доҕор. Чөкөөнө күндү көрөөччүлэр, биһиги бу Дьокуускай куорат биир Крупская уулуссатыгар спортивный былаһаакка кэлэн турабыт. Манна дьон-сэргэ бөҕөх дьарыктанар баһа сакырдырыаххар оператор бу дьоммут сэргэбит манна кэлэннэр таһырдьа сылдьан дьарыктанан оҕолор кэлэн эти хааны чэбдигирдэллэрин көрүөххэ олус үчүгэй. Оттон хас биирдии киһи спордунан дьарыктанара, кини спорга ситиһиилээх буолара элбэх үлэттэн тахсар. Оттон мин бүгүн бу балаһааккаҕа ыҥырдым Степанида Артахинованы. Степанида оттон бу Токио булуктаах Паралимпиадаҕа путевканы ылла. Кини быйылгы дьылга сайыммыт отто хаҥа хаалына да буоллар ситиһиитэ элбэх. Дьэ үтүө кэһэни Степанида. Бастан туран ыҥырыыны быһа гыммакка кэлбиккэр махтал. Уонна дьэ мэтээллэрбитин көрүөххэ эрэ. Баһа сутутан хабан көрөбүт да. Бу Нидерландыга буолбут күрэхтэһии дии дьон баһа сыһырдытыктара. Аан дойду чемпионаты буолбута Хертоген Босс диэн куоракка. Онно үһүстэн онус июньҥа дылы. Мин бу үрүҥ көмүс көмүс ылбытым, онно боруонса медали. Үрүҥ көмүс микс диэн бар упражнение. Онно Баир Шигаев Бурятията сылдьар уолугутта бииргэ ыппытым. Онно бу боруонса медалин чүөчүлэр командаларыгар ылбыппыт. Джоева Анастасия, онно Андреевская Татьяна диэн кыргыттары кытта бииргэ атаммыт. Онно кинилэри кытта атаммыт биһи бастакы күҥҥэ рекорд мира охтооппут. Дьэ рекордкун хайахтарыхха дьэ икки рекорду олохтоотун дии. Биир рекорд. Биир рекорд. Аха. Это быһылга дии. Чемпионат мира. Онно оттон бэйэбэр соһуччу буолбута. Мин рекорд олохтуубун диэн былааннамматаҕым. Онтон уже журналистар кэлэн эппиттэрэ, интервью ылбыттара, рекорд олохтоотубут диэн хааска түһэрбиттэрэ, онно билбитим. Онно билбитиҥ дии. Оччотугар холобур күрэхтэһии хайдах быһыылаахтык барар? Төһө тыҥаһаннахтык ааһар аан дойду чемпионатыгар? Ол холобура бэйэҥ көрөн билбэт эбиккин дии бу ыттым диэҥҥэ. Оттон биһи уопсай команданы хайаатахтара дии. Мин былаанан бэйэм эрэ очкобун көрүнэ сылдьыбытым. Тоҕо диэтэххинэ, ытыы уопсайынан былаанан борьба с самим собой диэххэ сөп. Ол иһин бэйэм турабын, кэлэбин линиябар уонна бэйэм бэйэбэр ытабын. Бэйэм бэйэбэр маннык технический үлэбин оҥоро сатыыбын деген. Ото бу холобура бу аан дойду чемпионатыгар кыттыыга бэйэҥ түмүккүн хайдах гыналыгын? Төһө үчүгэйдик гыналыгын? Би хылбыт хорукпут диэн лицензиялыахпытын наадата Токиоҕа. Ол иһин ол ону толордум дии саныыбын. Аҕас иһигэр киириэххэ наадата личныйга. Оннуттан микска өссө эбии миэстэлэһэн биэрдибит. Оччотугар билигин ити холу Паралимпиада путевка ыллаҕын дии. Путевка ыллым, аха. Тука бу путевкам именной буолбатах. Россияҕа ыллым. Эһиил буоллаҕынан отбор ааһабыт. Күрэхтэринэн көрөллөр эмиэ. Стабильный результаттаахтын отбор ааһан барар была чемпионат России. Холобура чэ билигин олох Олимпиада барабын диэн, Паралимпиада барабын диэн этэр кыах суох. Олох оннук диэн этэр кыах суох. Отбору дальше ааһыахпын наада биир. Өссө ханнык күрэхтэһиилэр чөкүтэллэрий? Өссө ото бу быйылгы буоллаҕынан бу бэһис чыһылаҕын Москваҕа көтөбүн. Онтон онтон же сразу Чехиялыыбын. Второй этап Кубка Европы буолар онно. Ол түмүгүнэн түөрт иһигэр киирдэхпинэн август ыйга финалга баран ытыаҕым, то табылыннаҕынан дии. Ото онно Кубок России, чемпионат России өссө күһүҥҥүлэр бааллар. Онно ол кэнниттэн кыратык восстановительные процедуры иһигин сылдьыаҕым дии саныыбын. Ото эһиил Биһиэхэ чемпионат России бар, основной отборочный быт буолуоҕа, он эсе чемпионат Европы. Чемпионат Европы эмиэ путевка ылыахха иһин ким ылбатах страналар. Ото олох күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ диэри дьэрибиккин дии. Хайдах иннин ити кырдытыгар? Олох Оттон кыратык утуйан ылабын. Бу саха сиригэр төһөлбөхтө кэлэн бараҕын дии олох наар онно сылдьаҕын Кэлбитим 12 чыһылаҕа кэлбитим, онно бу пока баарбын. Бэһис чыһылаҕа дылы баарбын. Манна дохсуҥҥа мин дьарыктанабын. Онно туох условия барта баар. Син биир олох күн аайы дьарыкка сылдьар дии. Кырата хэньээн түспүтүм. Биһиэхэ манна көрөөччүлэрбэ хайыы үйэ хоруйбуттар этэ, ону дьэ билигин WhatsApp-ытын арыйа баттыахха. Хайа бу? Аха. Кыратык бу кэллэ. Хайаханна барда. Аха, маны чебетер тус олоҕун улуу снайпер Кульбертинов сен балтыгар Степанидаҕа уруй айхал Олимпиадаҕа кыайыны кыһыл көмүһү эрэнэбит диэбиттэр. Сеп онно тус олоҕун сырдатара буоллар диэн. Дьэ тус олоххун туһунан кыратык кэпсэтиэхтэрэ. Бэйэҥ Өлүөхүмэттэн төрүттээххин. Бэйэм Өлүөхүмэттэн төрүттээхпин Улахан Муҥку диэн дэриэбинэттэн. Онно мин оскуоланы бүтэрбитим. Онно ой, начальник класс бүтэрдэҕим дьэ. Аха, онтон манна Дьокуускайга көһөн кэлбиппит дьоммун кытта бары бииргэ. Онно түрбэ биирис оскуоланы манна бүтэрэн Москваҕа үөрэххэ туттарсаммын онно дьарыктанан барбытым. Онтон үөрэхпин бүтэрээт манна уже Саха полностью көһөн кэлбитим. Очоҕуна спортка киириҥ олох кырардахыттан буолбата? Хох, хох. Случайность диэххэ мээнэ просто набор буола турар диэн кэлбитим. Ник истибитим аха. Онно онно хаала хаалбытым. Эссе да утаһыччабын. Тугу абылаат, тугу абылаата Ото холоро бу көрүҥ эйигин тугун туга абылаатыный? Тугун сөбүлээтиҥ? То барыта сөбүлүүбүн. Это бэйэбин буллум дии саныыбын. Именно бу тарбын деген наһаа сөбүлүүбүн. Күрэхтэргэ кыттарбыт, кыайарбыт. Ата холура маннык омос көрдөххө, этэргэ дылы били наһаа улаханнык баһарсыбакка сылдьар киһиэхэ били туох ботах була дии, тустуу иҥ курдук буолбатах була дии, арай тураллар ыталлар диэн дии, чуумпу иҥин курдук. Хайдаҕа иһин биир бээтин иһигэр тыҥаһыннааҕа буолуо. Оттон биһи күрэхтэрбитигэр хаһытыахха игин хэп. Туохтааны онно не запрещается. Эмоциянан таһарыахха. Аха, просто биһи бэйэбит былаанын наһаа спокойно баай динни. Аха, ол иһин отун мин лично турабын, бэйэм бэйэбэр ытабын, очкобун хорунабын, барабын динни. Сэ манна Степанидаҕа ситиһилэри бары баҕарабын, маладьыас диэбиттэр. Түс сайыҥҥы күннэринэн Степанида Такиноваттан ыйыталаһабын. Степанида эн хас сааскыттан оҕунан дьарыктанаҕын, ол сен Россия ханааллара ох сааны ыытыытын сырдаталлар дуо легенде этиитэ суруйар. Мин былаанан 17 сааспыттан дьарыктанабын ох сааннан. Россия улахан улахан күрэхтэргэ ситиһиилээх буоллаххына манна кыратык кэпсээн улар баһалаах онно бүттэ а так былаанан ютубка күрэхтэри бартын көрдөрөллөр прямой эфир ол иһин онно көрүөххэ спокойно. Бүгүн эн дьэ олох бэйэҥ оккун дьэ кэлбиккин киһи маны мэни киһи туту охтаах эбит тардан көрө охтаах эбит кырды кэпсээр холобура кини туох эмит уратылаах да Бу тугу киһи тарда охтааҕый блочный охсаа диэн. Оттон бу именно настройката миэхэ оҥоһуллубут диэн. Тардааһына эгин ол иһин атын киһи кэлэн кимиэхэ да кылгас буолуо, кимиэхэ да наоборот уһун буолуоҕа эгин. Металлары миэхэ. Сабаны лигер Уже бытым үһүс сыла барды быһалаах. Америкатта хакаастаммыта. Ту уже эргэрдэ диэххэ ол иһин боллааны хаҥа охса хакаастаппытын наада. Төһөл бахтылар тағаны чоҕуну олады? Запаснойдаахпын. Күрэххэ икки оҕу дьаһыджабын обязательно. Иккини. Аха. Били эс туох эрэ бол бу маннык кыра туохтарын тосно хаалыахтарын хэпигин ол иһин онно аҕыйах секунда иһигэр бохпун урдум даҕаны атын оҕоламмын ытан барабын диэн курдук. Настройката эгин олох барта тэбистэ. Төһө гынах буолар холур маннык ох? Ханала, оттон бу ох туга да хоох буоллаҕынан сустуһунчаҕа буппут. Онтон бу прицеллара төрдөн барта отдельно отдельно атылана. Барта оннук хына да була ди. Өсө оноҕосторум баалар эмиэ ханала. Оноҕос булаана хаамай дьонора. Сутан хаалар еген. Ото маннык туох диэн барды холобура биле ычылытаха суеверие диэн холобур боҕонон ыттахпына табыллар диэн. Хоох ханнык диэн хоох. Хоох ханнык. Просто уже бэйэм часть тела курдук уже хэп хем биир бу охсам ыллым атын киһи оҕонон кайын ытын хоҕо диһанныгын. Бу уже бу үөрэммит оҕум. Манан тутан маннык тардан көрөҕүн да баһалыста. Аты хем бир папа полу. Тардааһыным буллаанан түрбэттэн тахса киилэ буолар. Манна релиз ба. Ну, бу маннык ытан кэбиһэм. Холостуй, конечно, ытыллыбат. Хим бир яһына хыналах булу. Э, яһын ыарахан булу. Ыарахан аха тартарка. Көрдөргө. Хим бир күс өттүнэн эме киһи кыттах булуктаах булу булаа. Хим бир би хагалыыбы чөпчики охтортум боллаа дия. Яһандара эн чөпчики ол иһин били постепенно ладнарын ладнарын иһэбит. Онтон уже бэйбит уже үдөбөккө да хаалабыт хүрбэттин тахатиилэрин табдаһа чаппыт. Степанида, оттон бу эһиил Токиоҕа буолар Олимпийскай оонньууларга кыттар төнтиэкэх бар буолла диэн дии. Онтон ааспыт оонньууга тергылы политика өттүттэн күмчүлэммитэ. Быйыл оттон эһиил хайдах буолуоҕай? Эһиил атын барта үчүгэй буолуо диэн эрэнэбин. Бу сылга буоллаанын биһитин киллэрбиттэрэ Международный паралимпийский комитекка таһааран кэбиспиттэрэ диэккитин дьон сылга билин киллэрдилэр. Критериялары бартан уже толорбуттара. Россия Паралимпийский комитета, оннооттон по отдельности спортунан боллаанан хас допинг проба туттарыахтаахтарбытын бартын оҥоро сылдьабыт. Сөп оттон быйылгы дьылга наһаа элбэх ситиһилэннин дии холобура бу биһиги ааҕан үөрэбит. Араа элбэх үлэттэн тахсара буолуо. Хайдах эрчиллии барарый упсайынан? Төһө элбэхтэ сылдьаҕытый? Күн күн күнү быһа сылдьаҕыт дуу, күҥҥэ хасса дьарыктанаҕыт дуу? Манна куоракка кэллэхпинэн кыратык расслабляйся гынан ылабын. Онон күҥҥэ биирдэ дьарыктанабын. 105-тан аҕыйах выстрел оҥорбоппун. Оттон сборга, конечно, 200 ытабыт биир дьарыкка, күҥҥэ дьарыкпыт иккитэ буолар. Сарсыарда уонна киэһэ. Мен постоянно таһырдьа сылдьабыт. Ардах да буоллун, тыал да буоллун диэбитэ. Диэн. Тренерген тренерин кими уонна тренерин туһунан тугу этиҥ Холобур кини Тренерим ордук тоххо үөрэнэҕин? Тренерим Андрей Андреевич Иксман. Бүппүт уже ыраатта. Эмиэ уже почти что часть тела курдук. Кини ото кухана диэн хороҕор күрэхтэргэ еген сылдьыбат. Били эмиэ финансирование танһылтаан. Онно эмиэ кинини хуохтуубун аҕай. А так буоллаҕынан дьарыктанарбар постоянно кэннибэр турар маннык. Ытабын, көрөбүн, этэр ханна таппыппын игин допустим дии. Онтон булаанан либо тыал игин буоллаҕынан эмиэ уже тардан турдахпынан кини этэр ханна бит выноста диир, хас эрэ чааһынаан оннук тыалаа диир. Отон бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһан сылдьабыт, бэйэбитигэр туохха эрэ үөрэнэбит. Холобура хайдах майгылаах киһи маннык оҕонон ытар буоларый? Хайдах? Оттон главное желаниелаах киһи ытыаҕа. Баҕа бэйэтэ баҕаран туран кэлбит киһи охсааҕа дии. Ытыаҕа дии саныыбын, онтон уже сила воли, концентрация гин бэйэтэ кэлэн. Ото сытыы харах? Сытыы харах суох. Да? Постоянно ыйыталаһаллар ол вопроһа. Хараҕын олох стопроцентный да дииллэр. Аны на самом деле стопроцентный буолбата. Ханна таппыппын даҕаны көрбөппүн. Ити бар дии. Турбалаахпын, ол турбааннан көрөбүн. Рааҕа мен аһа чөйдү көрбөппүн. Главное техника. Оннук эбит. Степанида бүгүн кэлэҥҥин бу курдук туох бар кистэлиҥи барытын кэпсэппиккэр махтал буоллун. Оннуттан олох ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабыт. Кэнэ көрөөччүлэрбит кэлэр түһүмэхпитигэр ыанньыксыт үлэтэ төһө чэпчээтини онно кэпсэтиэхпит. Так, Алексей Дмитриевич пиджага ох. Почему не Ферма ахсын ынах ыыр аппарат дыыгыныыр, ынахтар маҕырыыллар, бостууктар хайдыыр саҥалара иһиллэр. Кырдьык даҕаны олус үчүгэй, дьикти музыка дорҕоону кутуллар буолуохтаах бу сайылыкка. Үрүҥ илгэ үрүлүйэр кэмэ, ыанньыксыттар ыамы биир кэм ылар кэмнэрэ бу буола турар. Оттон балтараа ый буолла, сайылыкка тахсыбыттара. Бүгүн ыанньыксыттар үлэлэрэ төһө чэпчээтиний, условия хайдах тэриллэрий? Ол туһунан бүгүн биһи кэпсэтиэхпит дьэ уонна хас биирдии саха киһитэ тыа сирин кытта силистээх-мутуктаах тимнээх буолар. Онуоха ынах ыан бары улааппыппыт. Ынах ортотугар биһиги үүммүппүт, сайдыбыппыт, киһи буолбуппут. Онон бу ыйытыы арааһа барыбытын да долгутар буолуохтаах. Эһиги кэпсэтиигэ кыттыһыҥ аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ уонна 42 14 39 студияҕа диэн кэлэҥҥит бэйэҕит санааларгытын, этиилэргитин ыытыаххытын сөп. Бүгүн ыалдьыттарбытын көрсөбүт баһалыста кириэҕиҥ Алексей Дмитриевич Жирков тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сылгын сүөһүнү иитиигэ племенной кэтэбилгэ кооперацияҕа уонна дьоҕус хаһаайыстыбаларга департаменын салайааччытын солбуйааччы үтүө кэһэнэн Аха. Сөп. Уонна ыанньыксыт Нөмүгү агрофирма ыанньыксыта Александр Николаевич Громов үтүө кэһэнэ. Бастан туран биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит иннинэ дьон-сэргэ санаатын истиэҕиҥ. Ыанньыксыт олоҕо, үлэтэ-хамнаһа төһө чэпчээтиний? Ыанньыксыт үлэтэ билигин төһө чэпчээтэй? Иһин биир улаханнык чэпчээбэт. Билиҥҥи соотношение билиҥҥи кэминэн ыллахха иһин биир үлэтэ оннук же ыарахан оннук же хаалар. Оннук же хаалар. Төһө да билин саҥа технология диэтиннэр барыта цифровизация да буоллун. Иһин биир ыарахан. Билиҥҥи үйэҕэ ким да дайар кырыбарын баҕарбата буолуо. Бэйэм дойдубар көрөбүн туохтаһан олор иибу. Ханнык улууска? Ньурба. Мин 5 сыл бэйэм дояркалаабытым. Онон билэбин. Эрдэ туруохха наада. Вообще 5 чааска туран бүгүн. Күҥҥэ билин үстэ ыыллар эбитэ дуу, иккитэ ыыллар эбитэ дуу. Хамнаһым оччолорго да былыргы хасы үс мөһө аҕыйын буолар этэ. Онту баһаам дии саныыр этим онтукабын. Билин сайды бара турар наши фермалар бааллар, которые оборудованы этими новыми инновационными технологиями. Институт баран ыҥыраллара буолар? Ыҥыраллара барыам этэ. Билигин да барыам этэ. Урут үлэнэн ыһыртахпыт холобур. Мин бэйэм университетабытым Кэбээйи улуунарыттааҕар РСПК ирэлээххэ 14 сыллаахха. Ыарахан ити. Олох ыарахан. Автомат илиинэн ду? Илииннэн, илииннэн ыарахан. Билин хамнастар үрдээте. Хас буолбут үһүнүй? 30 тыһыынча. Аха. Онно илиинэн ыһыдьаллар? Онно, онно илиинэн ыһыдьаллар. Ханна диэтин? Иирилээххэ, Арыттаахха, Кэбээйи улууһугар. Бииргэ өмүт кыым адьака үчүө баай ыанньыксыт. Трофим Валя олох ити улаханан вот дии мин кинини киэн туттабын холуур. Илииннэн ыырдуу, автоматынан ыырдуу? Билигин это автоматом буолла билигин уже сайдан турар. Ол күн үлэтин чэпчэппит үһү дуу, үлэтэ ыарахан дуу? О, кинилэргэ холор условия береллер, холор, дьиэлииллэр, хайыыллар, холор. Урут да хойус да бириметир дойка бар этэ, билигин да бар, онно мин ханаабар туохтааны чэпчээһин суох тиһэн. Оттон бу тыа хака иһигэр сүөһүнү бу холобур былыр үстүүтэ ыыр буолахтан билигин иккитэ ыылларын да ыарырҕатар курдуктар мин санаабар. Дьон өйө санаата оннук буолбута буолуо. Хамнастаахтары билэҕин Оттон билэбин мин нэһилиэкпэр холобура хүрбэлии тыһыынчаҕа быдьаһыҥынан киирэллэр. Төлүүллэр оннан. Үлэлээри. Организованнай тэрилтэлэргэ тугу автоматика киллэрэллэр гынан баран хим биир күтүүтэ үүтүн көтөҕүүтэ таһыыта барта илии итин туттарарга ыарахан. Үксүлэригэр туох хаһайыстыбалар автоматизацияҥын киирбэтэх буолла дии. Хим биир барыта илиинэн ыанар, илиинэн оҥоһуллар. Тэһимэ хасыада биэстэһэ дьэр буолла. Она хим үлэ уларыйбатах диэн этэбин дити. Уруккутун курдук хим. Автоматынан булла дии, билигин илиинэн тыкпаттар. Ыыллар. Хим уот падаха дыгы ой. Ынагыга бака халарбах боллаҕын диэн уот падаҕын хим. Ото бидемет була. Аты бидемет оттон урут үксэ дойканан ананал Отонну онныга. Ол хим чэпчэппэт дии Чэпчэппэт. Ити курдук дьон-сэргэ санаатын иһиттибит. Оттон төһө да аныгы кэм буоллар, ыанньыксыт үлэтэ чэпчээбэтэ, хин биир ыарахан үлэ дииллэр. Дьон эһиги ыалдьыттар сөбүлэһэҕит да инигитта? Сөбүлэһэн аха. Алексей Александрович. Дьэ, холобура, урукку кэмтэн ама уларыы уохтар Александр Николаевич? Ото урукку кэмтэн уларыы баарын баар. Тыһын биир сайда турар буоллахпыт. Холобур, биһи бу агрофирмаҕа барыта компьютернай ыаһын дайыннайбыт холобур уруккутаар арыы сайыннахпыт. Оччотугар арыы эрэ диэн буолар. Дьэ, условия холор хайдах бары? Ыанньыксыт үлэтин чэпчэтиргэ хайдах үлэ барыахтааҕый оччотугар Алексей Дмитриевич? Оттон уопсанан этэр буоллахпытына күн бүгүн биһиэхэ республика үрдүнэн 209 тыһыынча 305 төбө хорҕон муостаах бар. Оперативнай данныйынан ол иһиттэн эттэ 16 тыһыынча ыанар ынах бар. Күн бүгүн бу биһи тыа хаһаайыстыбатын министерствота Саха сирин республикатын правительствота основной сыала соруга диэн бу үлэ условиятын тэрээһинэ буолар тыа сиригэр. Ол курдук биһиэхэ 232 нүөмэрдээх биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕынан бу кэлэр сылларга 2024 сылга диэри биһи бу үлэ условиятын тэрээһинигэр 100 механизированная ферма тутуохтаахпыт. Ыанньыксыттарга бу ынах сүөһүгэ диэммит. Ону таһынан биһиги откормочная площадкалары оҥоруохтаахпыт. Биэһэн механизированный хотон тутуохтаахпыт. Ол аата алта тыһыынча скотоместо таһаарыахтаахпыт биһи Саха сирин республикатыгар. Ол механизированный диэн оҥоһулунан ыанньыксыт үлэтэ чэпчиир дуо? Онтон онон биһи механизированный диэн оҥороммут биһи именно үлэ условиятын чэпчэтээри уонна ол онно ыйаламмыт сыал. Уонна ынах сүөһүттэн биир ынахтан ылар продукция объемун элбэтээһиҥҥэ диэн барыта туоһуламмыт сыаллар буолаллар. Аты ити холобура дьоммут сэргэбит этиллэригэр дэһиттэххэ наһаа фермалар эмиэ бааллар диэн дии уонна илииннэн да билигин да ыыбыт дииллэр. Александр Николаевич, эһи хайдах үлэлиир оҕотуй? Механизированный диэн буоллаҕына үлэ төһө чэпчиэҕэй? Полностью механизированный биһи тохпут фермабыт. Биһиэни улахан проблема кадрдар. Үлэһит кэлбэт биһиэхэ. Эдэр оҕо кэлбэт. Хамнас кыра дииллэр. Дигинэн кэлиит ли балаары хамнас үрдүк буолар буоллар. Тоҕо гынан баран бу урукку атын улуустартан тэннээтэххинэ биһи холобур хамнаспыт үрдүк ээ. Ол холобура хамнаспыт диэн төһөнүй? Где-то средняя тут төрдүн тыһыынча буолар. Ыаһынта буола биһиэнэ үүт ыаһынта. Ото условия хайдах тэриллэрий сенен эһиги өттүгүтүгэр? Холобур биһиэхэ станочнай ыаһын буола, онно сменанан үлэлииллэр. Холобур дайыннай заллаахпыт, ол дайыннай залга үс киһи үлэлиир, биир биир күҥҥэ биир, биир киһинэнэр икки киһи үлэлиир. Оннук сменаннан курдук сменаннан курдук буолаата ыйга киллэр толору ый 30 күн үлэлээбэттэр, сүбэ күн үлэлииллэр буолла. Уонну күн маны хынньаналлар. Алексей Дмитриевич, оннук буолар буолла. Условията оннук үчүгэй буолла дии, хынньанар буоллаҕына. Хынньаналлар буолла. Алексей Дмитриевич, оттон республиканан төһө элбэх ыанньыксыт баар? Күн бүгүн биһиэхэ биһи даанайбытынан 305 ыанньыксыт баар биһиги Саха сирин республикатыгар. 305 Ол эбэтэр кини тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга крестьянскай фермерскай хаһаайыстыбаларга буолсунан барыта. Ол иһиттэн төрдөн бырыһыанна ол эбэтэр 160 эдэр ыанньыксыт баар диэн биһиги кэтэбит. Эдэрдэр олото талаһаллар. Талаһаллар да, частично. Аҕа саастаахтар хин биир эмиэ бааллар. Аҕа саастаахтар бааллар аха. Дьэ билиҥҥи ыанньыксыттан ирдэбил тугуй? Билиҥҥи оттон ыанньыксыттан ирдэбил диэн уопсанан кини үрдүк хаачыстыбалаах үүтү ылааһына диэн турар сөп. Бу именно ыанньыксыккара ирдэбил буолбакка биһиги ханыахтаахпыт именно бу хаһаайыстыбаттан именно команднай үлэттэн диэн тутулуктаах. Ол курдук ол ыанньыксыттан эрэ бастатан туран тутулуктаах буолтах, бастатан туран үүт баарыгар бастакы кормовой базабыт буолуохтаах биһиэнэ. Ол эбэтэр ыанньыксытын күҥҥэ үстэ да ыыр буоллаҕына кини ынаҕа сөптөөх аһылыга суох буоллаҕын биир үүтэ кыра буолар. Но биһи бу 2015 сылы кытта тэннээтэхпитинэ племенной хаһаайыстыбалар биһиэнэ 3 сүүһү ыыларбыт буолахтарына күн бүгүн 3320 литр үүтү ыан олороллор. Онтон товарнай хаһаайыстыбаларбытыгар киирэр буоллахпытына биһиэнэ бу тыһыынча 800 литрини ыппылахтарына күн бүгүн 2300 литрэ үүккэ биир ынахтан ыаһыннары ити бааловка бааловый ыаһыннары тахан олороллор. Итини оттон биһиэхэ уопсайа республика валовый былаана 170 тыһыынча тонна, ол иһиттэн 78 аҥаар тыһыынча тонна үүт заготовкаланар республика үрдүнэн күн бүгүн хүбэ биир тыһыынча 200 тонна үүт заготовкаланна. Ол эбэтэр хүббэ аҕыс бырыһыан. Уопсай былаан тулааһына 86 бырыһыан. Бу былырыыҥҥы ыһылыгытта тэннээтэххинэ 108 бырыһыанын 108 бырыһыанын толорон иһэбит. Былырыыҥҥы былырыыҥҥы ыһылыгытта тэннээтэххэ балтараа тыһыынча тоннанан элбэҕи үгэн иһэбит. Билигин. Билигин. Ити барыта бу сыл устатыгар буолар булаа дии. Ити бу барыта сыл устатыгар. Сэ биһиги бу туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит күндү көрөөччүлэрбит ыанньыксыт үлэтин хамнаһын тэрийии туһунан уонна бу ыйга буолуохтаах Ньурбаҕа буолуохтаах күрэхтэһии туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон санааларгытын үллэстээриҥ, ыанньыксыттар күрэхтэрэ хайдах буоларын кэлэр түһүмэххэ билсиэхпит. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна манна көрөөччүлэрбит суруйаллар, ол санааларын үллэстэбит. Ыанньыксыт үлэтэ уруккуга холоотоххо чэпчэкитэ чуолкай, билигин сүрэх бэлэс суобас эрэ наада диэбиттэр. Ый аайы сүрбэ 30 тыһыынча кыра буолбатах дуо диэн эмиэ санааларын үллэстэллэр. Тоҕо хамнас, мин санаабар доярка үлэтигэр ханты хайысхата үлэлии сылдьар дьоҥҥо хамнас наада, осеменатор даҕаны үлэтигэр ыарахан, тоҕо хамнас үрдээбэтий, хаһан үрдүүрүй диэн. Чопсанан Алексей Дмитриевич, оччотугар бу көрөөччүлэрбит ити хайыы икки киһи этте дии. Өссө да бааллар хамнас өттүтүгэр. Хамнас ити үрдээһинин туһунан киһи тугу этэн сөбүй? Онтон хамнас үрдээһинэр мин өссө били бэлиэтээн этиэн этиэм этэ сибити тоһоҕолоон ити хамнас үрдээһинэ хаһаайыстыбалар күн бүгүн бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйаларыттан хамнастаналлар. Ол курдук кинилэр батара сирдээхтэр үүттэрин астарын то били улуустарга заготовительная организациялар диэн бааллар эт үүт комбинаттара эттерин үүттэрин ол курдук кинилэр күн бүгүн гарантированно туттара олороллор Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын министерствотын быспыт алын кээмэйэ холобур үүккэ биир лиитэрэҕэ 4,5 соккойтан намыһах буолуохтаах. Ынах этигэр бу бастакы суортааха түөрт мөһөөхтөн кырата буолуохтаах диэн. Ону таһынан оттон бу биһиэхэ хаһаайыстыбаларбытыгар именно бу Гөрүүшэй сыаната үрдээһининэн, запчас уматык барыта үрдээһинэ эбээстээн, бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота хаһаайыстыбаларга били точка безубыточности диэн таһааран олорор. Ол курдук кини кормовой базата эппиэттиир. Ыанньыга 200-тэн намыһаҕа суох буоллаҕына, бу тэрилтэ кини устойчивай тэрилтэ диэн буолуохтаах диэн бу рыночнай условияҕа бу. Ону таһынан бу именно биһи доярка үлэтин, бу уопсанан үлэни уонна хамнаһы бу үрдэтээһиҥҥэ даҕаны буоллун, бу качествоҕа тэрийээһиҥҥэ да буоллун, бу быйылгы сылтан биһэ пилотный проекта киирэннэр, кэккэ оройуоннар именно специализацияҕа ананан бу үлэлээн эрэллэр. Ити опыттарын бу эһиги сылтан күүскэ тарҕаныахтара диэн эрэнэбин. Манна көрөөччүбүт ыйытар олорор сиринэн хааччыйаллар дуо диэн. Дьиэтинэн уотунан. Күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн бу устойчивое развитие сельских территорий диэнинэн олорор дьиэлэр күн бүгүн тыа сиригэр хааччылла олороллор. Ол курдук иннэ критерийдэр бааллар, кэккэ критерийдэр. Онон ол критерийдэринэн бисиэхтэрин баар буолла тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар хуру куруйаннар дуу, төлөпүөннээннэр тахыахтара эбэтэр улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениеларынан Кыла биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствота оройуоннарга квота ыытар. Ол квотатынан бу оройуоннар уочарат туруораннар бу тыа сиригэр бюджетнай тэрилтэ быраастар да буоллуннар, учууталлар да буоллуннар, детсад үлэһиттэригэр бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ барылары бу кинилэр тыа сиригэр бу комфортно уонна үчүгэйдик олороллорун бу условията эмиэ тэрээһинэ барар. Дальсан Николаевич, эн бастан туран ыанньыксыт үлэтин тоҕо талбыккыный? Туох эйигин абылыы куста? Ото мин оҕо эрдэхпиттэн эдиийдэрбэр сайылыкка олорон уже алтыс кылааһы бүтэриэхпит үлэлии сылдьабын. Холобур, бастаан аҕам сылгыһыт буолан кымысный фермата хаҕалаабытым, онно дуойардаабытым биэ ыаһыныгар. Онтон ити ону бүтэрэн бараммын үөрэххэ киирбитим. Ону үөрэх үөрэхпин быраҕан бараммын кэллэм дойдубар ону кэлэн баран онно ол сразу ферма ыҥырбыттарга онно сразу сөбүлэһэн бараммын үлэли киирдэм. Александр Николаевич мин эмиэ дьүбүн оҕо сылдьаммын харааны хайылыкка тиийэн ыанньыксыттан үллии сылдьаргын олох оччолорго кыра этим булаа дии уонна көрбүтүм оччоттон баччаҕа диэри үллии сылдьаргыт көрөн үөрдүбүт уонна дьэ ыанньыксытка условия хайдах тэриллиэхтээх дьаһаныгын ян бу холобура миэстэтигэр үллии сылдьар киһи быһыытынан Онто холобур Сэбиэскэй былаас эрдэҕинэ условиятын тэрийэллэр буол онно туох диэн баар буоллаа дии. Холобур хотоҥҥо барыта удобство баар буолуохтаах. Холобур душ, туалет, күнүс аһаталлар, холобур эбиэт баар буолуохтаах. Онно оттон эдэр оҕолорго холобур үксү барытан эдэр оҕолор биһиэхэ кэлэллэр этэ урут. Кинилэргэ уопсай диэни хааччыйаллар этэ. Бары уопсай диэ олороллор этэ. Ол уопсай диэ кинилэр буор-босхо олороллор. Уот төлөөбөттөр. Мастарын урут оһох оттоллорун эмиэ төлөөбөттөр, барыта хаһаайыстыба үптэнэр этэ. Оннук условия урар этэ. Ол, ол онно оннук үлэлииллэр этэ. Оттон бу онно туох диэн баар этэ диэ. Школа производства вуз диэн эмиэ эбээһинэс курдук баар этэ. Мин, мин ону Сөргүтэ хумаранды. Тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ эдэр оҕо кэлиэтэ буоллаа дии. Оны үксү эдэр оҕолорунна үс сыл үлэлээн бараннар бэйэлэргэ хамнас өлөрөн дьэ үрдүк үөрэххэ инди киирэллэр этэ. Мин холобур онуһу бүтэрээт үлэлээбитим буоллар, мин холобур үрдүк үөрэхпин быраҕыам этэ дии саныыбын. Онтон таах ол оскуола кэнниттэн сразу ол үөнэ киирэн бараммын эмиэ ону оскуола курдук буолла Ол иһин быраан кэбистэм. Ото холобура Алексей Дмитриевич, ичи этиллэр условиялар киһиэхэ хайын сөптө, олоххо киирэн сөптө? Тон Ити күн бүгүн ити эппит условиялара үөрүөх иһин барыта бу бар. Күн баралары бар буотах, но ити эппитим курдук бу 67 хотон тутулунна күн бүгүн ди 2011 ылталата. Өссө да бу 5 сылга биһи устата биһиги биһин механизированный хотон тутуохтаахпыт. Ити хотоннор буту биһиэхэ душтара, туалеттара, сынньанар сирдэрэ, автоматизированный саах таһараһына, автоматизированный дойка, бу барыта түлэ условиятын тэрээһинигэр булла. Оннуттан кыра кыралан киирэн иһэр. Барыта ити хыла киирэн иһэр. Оннуттан олоро дьиэнэн этэр өйүп буоллахпын отто эти эппитим курдук ЖС программата күн бүгүн эми Манна ыанньыксыт үүттэн аахсар хамнаһын расценкатын билиннэрэргит буоллар диэбиттэр. Оттон бу манна ыанньыксыт расценкатын ааҕарга буллаана ити нормативнай туох диэн баар. Ол оннуттан хаһаайыстыба хаһаайыстыба араастык ааҕар буллаа дии. Онуттан не хайатах ити боппуруоска буллаана биһи бигэргэтэммит үчүгэйдик эппиэттиэхпит инне. Сэ биһиэхэ дьэ билигин аны сүрбэ иккис сыһылаҕа сүрбэ иккис ыанньыксыттар конкурстарын Ньурба улууһун Кириэс сайылыгар республикатааҕы күрэх буолуохтаах бу от ыйын бастакы күнүгэр диэтибитчи. Бу Ньурбаҕа буолар күрэхтэһиигэ кимнээх кытталларый, сүрүн ирдэбилэ тугуй? Онто ити Ньурбаҕа буллаана биһиги дойордор эрэ киэннэр диэн буолбакка, били биһи программалаахпыт улахан бу 5 сыл анараа өттүтэ действуйдаабыт үлэлээн кэлбит программа ол курдук финансовое оздоровление скотоводческих хозяйств диэн баар программа. Ол программа билигин түмүктүүр сийиэһэ буолар, оттон мунньаҕа буолуохтаах. Ол курдук биһиэхэ республикабыт бу экономистара, бухгалтердара, зоотехниктара, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын үлэһиттэрэ, биһиги дойордарбыт бары кэлэннэр иннэ улахан мунньах буолуохтаах семинар. Ол иһигэр ити биһи үббэккис дойордар күрэхтэрин ыытыахтаахпыт. Тоҕо оннук ыыттыбыт, туох сыаллаах оннук бардыбыт диэри буоллахпытына биһиэнэ ити эппиппит курдук биһиэнэ барыта бииргэ түмүллэн бары бииргэ үлэлиэхтээхтэр холуок хаһаайыстыбалар. Ол курдук биһиэхэ хаһаайыстыба сүрүн үлэһиппит буолар, экономист буолар. Кини бу былааннары туруоран, 5 сыллаах, 3 сыллаах хаһаайыстыба былааннарын оҥорон, бу хаһаайыстыба төһө хаччаланыахтааҕый, үптэниэхтээҕий диэн зоотехниктар онтон бу бу толорбу былааны кини технологияны туһананнар, аһын-үөлүн туһананнар именно бу былааны таххалар хитиһэрлиэхтээхтэр. Бу сүрүн үлэһит ыанньыксыт буолбатах. Ыанньыксыт ынахы планы экономист туха надо было. Онтон барыта ити этэбин барыта взаимосвязанный диэн бэйэтэ. Бэйэни ситимнээх. Барыта бэйэ-бэйэтин кытта бэйэ-бэйэтин кытта ситимнээх холобур. Булгаахтарын булла дьэ ол окончательно таххыбыт продукциятын кини бу өптөөх ыанаа таххааһынын, хамнас ааҕааһынын, хада ааҕыахтаахтарын тахыахтаах. Ыанньыксыт буллаана күн бүгүн тэпипи курдук биһиэнэ кини задачата диэн ынаҕы бу үчүгэй хаачыстыбалаах ынахтан үүтү ылааһына диэн буолар. Оннуттан Оттон холобур онно чутур ол күрэхтэһиигэ ыанньыксыттар тугу көрдөрүөхтээхтэрий? Чэ ол ыанньыксыттан бардахха. Ол ыанньыксыт инне үс түһүмэхтээх буолар күрэхтэһии. Ол курдук теоретическая часть диэн. Теоретическая чааһы буллаана били кинилэр теорияҕа тестирование бу холобур ынах сүөһү туһунан билээһиннэрин уонна бу доинный аппарат туһунан тест боппуруостарга эппиэттииллэр. Иккис түһүмэхтэрэ оборудованиены билээһиннэрэ, вот разборка, сборка доильных аппаратов. Үһүс түһүмэхтэрэ улаанна именно практическая часть бу кинилэр именно качество доения. Ол качество доения санитарно-гигиеническай нормалара, кинилэр бу таҥастарыттан бу униформалары тиийэ барытын сыаналанан, расценкаланан көрөр. Биир өттүн опыт атастаһыы курдук Опыт атастаһыы ол биһи сүрүн боппуруоспут диэн, сүрүн сыалбыт сорукпут диэн опыт атастаһыыта буолар. Күн бүгүн биллэрин курдук смена поколений олус түргэнник уонна күүскэ баран эрэр бу 5 сылларга. Ол аата биһи эдэр үлэһиттэрбитигэр бу биһи аҕа саастаах специалистэрбититтэн бу опыт астаһаннар именно кинилэр инники үлэлэригэр бу туһалаах буоллун диэммит бу ыытар бу семинарбыт буолар бу. Александр Николаевич, бу маннык күрэхтэһиигэ кыттаҥын аны Россия таһымҥа тахсыбытын дии. Ол онтонно хайдах күрэхтэһэллэр эбитий уонна атын регионнар ыанньыксыттарын биһитин туоһурдулахтарый? Бие ол 17 сыллаахха бара диэбиппит. Онно 65 регион регионта кэлбиттэрэ. Туох атыннаай, туох да улахан атына суох. Бие күрэхтүбүттэн отуокка киллэр геннера барыта. Ирдэбиллэрэ хайдаҕый Россия таһымыгар? Оттон ирдэбил эмиэ эмиэ теория, эмиэ туох ол даяние, она разборка сборка буолла. Улахан туох да Кинилэр геннэрэ диэн тугу көрдөрөллөр кинилэр? Технологиялара хайдыытын көрдөрөллөр. Кинилэр аппараты вообще роботизированный барыта. Төһө сайдыылаахтар эбитий? Хайдылаах бөҕө ол киллэ биирдии сүөһүттэн биир холо ферма аттахпына биирдии сүөһүттэн 9 тыһыынчаны ыыр буоллахтыына. Аамый бу Россия үрдүк үрдүк показателлээх хаһаайыстыба диэбиппит. Ону 9 тыһыынчаны ыыллар. Средний. Ол туохтан тутулуктааҕый? Боруотатыттан буолбакка үлэттэн буолуо деччүтүгэр? Боруодатыттан тутуллар. Ону киһи үлэтиттэн, ону технологияттан, ыаһын технология ынырык туохтаах туһалыр. Технология тэһиндир улуктаах. Биэхэ көрөөччүбүт суруйар сөп. Онон төһөнү механизация киирэр оччонно рускуоту улаатар. Оччотугар хаһайыстыба убытыкка барар дьэ кэлэр. Сахалыы санаан көрдөххө, ол механизация чапчааһа, ый аайы уот харчыта, техника барыта аахтахха бараммат русход диэбиттэр. Сен тохсен этилсин. Онтон ити мин инникитин этин ааспытым курдук холобур биһиэхэ нормативтар тахан тураллар. Ол аата холобур бу хылытыы өттүтүгэр чоҕунан оттуллар животноводческий комплекстарына гааһынан оттуллар животноводческий комплекстар диэн. Эти 120 төбөнү хаһаайыстыбатыттар буолла киниэхэ планово убыточнай буолар бу хотонун содержайдырыгар. Тоҕо этэ эппитин курдук уота, күөһэ, уута, хаара, хылааһа булар булла дии, русхота. Онтон киниэнэ бу 200 донга таххар ыанньыктаах хаһаайыстыба буоллаҕына, дьэ кини били точка безубыточности диэн кини бу кыра доходу аахсар, бу дьону хамнастаан туран өссө кыратык дохуоттанар диэн устубуйалаах күн бүгүн ааҕан олоробут биһиги. Сөп күнү көрөөччүлэрбит биһиги эһиги ыйытыыларгытыгар кэлэр түһүмэхпитигэр хоруйдуохпут. Онон биһигини кытары бииргэ буоллун. Билигин эмиэ кылгас реклама тохтуубут. Онтон бу WhatsApp-пытыгар суруйа олоруоххутун сөп. 8 914 279 сүрбэкки 612. Сиргэ үлэбитин салгыыбыт уонна түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит, билигин эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуубут. Манна үүт сыаната 2 литра сэлээркэ сыаната буоллара буоллар, тыа ыала сайдыа этэ, Бүлүү үүтэ төрдөн 5 солкуобай саатар алтуон буолара буоллар диэн санааларын суруйаллар. Сөп ити санаалары ханаа курдук ааҕыахха өссө маннык диэбиттэр. Ыанньыксы тэбээһинэһигэр ынах ыаһын эрэ киирэр дуу, эбэтэр от киллэрээһин, саахтарын хомуйааһын атын үлэһит оҥорор дуо диэбиттэр. Ити хайдаҕый? Александр Николаевич. Аты биһиэхэ холобур от киллэрээһиҥҥэ барыта скотник диэн бар. Ынах ыыр, онно били дайны залын ыраастыыр иһин биир сууйар. Үүт харчытын улаатыннарарга булаан баар дуо уонна билиҥҥи кэмҥэ ыанньыксыт аҕыйаан турар, онно эдэр дьону хайдах түмэн сүөһү үлэтигэр хайдах сыһыарыахха сөбүй дииллэр. Алексей Дмитриевич, иннэ туох этилэ? Оттон этин этиэхпин наада кырдьык олус сөптөөх уонна бүгүҥҥү күҥҥэ актуальный боппуруоһу туруордулар. Ити үүт сыатын үрдээһинээр холобур күн бүгүн ити тыа министерством бу бес сокуга тэннэн турар. Үүппүт себестоимоһа бу ааспыт сылгытыннээтэххинэ 5 сокуга тахан турар 1 литр үүппүт себестоимоһа. Но күн бүгүннэ тыа хаһаайыстыба министерствота ити үүт сыаната үрдээһинээр күн бүгүн күүстээх үлэни ыыта сылдьар. Холобур ол курдук тоһоҕолоон бэлиэтээн этиэххэ наада холобур биһи үүт сыанатын 10 сокуонун улаатыннарар буоллахпытына биһэ бюджекка дополнительно 800 миллион наада 5 сокуон аата бу 400 миллион наада ити олус улахан сумма буолар но күн бүгүн биһиги бу депутаттарбыт туоллун биһи экономикаҕа үпкэ министерстволарбыт иннэ күн бүгүн үлэни ити ыыта тураллар ити Үүт сыанатын бензин сыанатын кытта тэҥнээн оччоҕо тыа хаһаайыстыбата сайдыа диэн санааларын суруйаллар. Дояркалар Уоппуската суох үлэлииллэр. Сайын үүт түһэр диэн уоппуска ылбат, онтон кыһын ким солбуйай? Ыанньыксыт хайдах уоппуска ыларый билигин диир. Онто те тэриттэҕэ основной дояркалар кыһын бараатыыллар. Оттон не холобур тэритте киһиэхэ трудовой кодексынан сокуон быһыытынан кини хотя бы хүббэҕис күн киһини хынньатыахтаах. Иннеттэн сокуон быһыытынан хүббэҕис күн киһи хынньаныахтаах дии. Ону тэритте халайааччыта, уонна бу тэритте кинини тугун толоруохтаах эбээнэ. Үлэ кодексын биир тутуһуллар Үлэ кодексы тутуһуллуохтаах. Холобура эһиэхэ хынньаналлар эбит Александр Николаевич. Хынньанабыт. Уоппускаҕыт хос хонуктааҕый? Биэһин икки хонукта. Биэһин икки хонугунан. Александр Николаевичка баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэрин үмүгүттэн Августа Егор Гаврильевтар ыыталлар. Сөп, онон биир дойдулаахтарыҥ эҕэрдэлэрин ыталлар. Хоту ынах үүтүгэр буолбакка төбөҕө ахсаллар уонна хоту ханна ханнык хаһаайыстыбалар баалларын билиһиннэрэллэрэ буоллар диэн. Киин улуус уонна хоту улуустарга үүт субсидията уратыларын уонна хоту хаһаайыстыба уратытын билиһиннэрэллэрэ буоллар. Александр Петрович, дьэ хоту өттүгэр. Онтон биһиэхэ бу Өлөөҥҥө игин бар диэн холобура. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар били сүөһү көрөөһүҥҥэ уосан үс зона арахсан турар. Бастакы икки зона диэн. Ол курдук бу бастакы зона биһээ туох бу киин улуустар Бүлүү бөлөхтөр уонна Илин эҥэрдэ киирэллэр. Кинилэр үүккэ ылан олороллор. Иккис зона киирэр биһиэхэ хоҕуруу улуустар диэннэр. Олор буллааны төбөтүгэр хүббэрии тыһыынчалаллар. Ол курдук холобур Алдан, Нерюнгри, Ленскэй, Мирнэй районнара. Онтон бу үһүс категория улуустар бу хоту улуустар диэн. Кинилэр буллаана бу биирдии төбөҕө отуттуу тыһыынчаны күн бүгүн олороллор. Оннук уратылахтар сөп. Ынах үүтэ тылыгар диэн мээнэ эппэттэр ол курдук бастатан туран сүөһү боруодата племенной үлэ уонна иккиһинэн стабильнай кормовой база эрэ баар буоллаҕына продукция баар буолуо диэн санааларын үллэстэллэр. Переработка үлэтэ күүһүрүөхтээх диэн санааларын үллэстэллэр уонна сэбиэскэй саҕана бастыҥ үлэлээх ыанньыксыттар ВДНХ босхо путевканан эбэтэр дойду бастыҥ санаторийдарга сынньатар этилэр. Билигин ол үтүөкэн көстүү үлэ киһитин чэстээһин бар дуо? Биллэн турар, герой Готовцевынан киэн туттабыт диэбиттэр. Кырдьык, оттон итинник нуччалыы мотивациялааһын, кынаттааһын, үлэҕэ көҕүлээһиҥҥэ туох эмит үлэ барар да? Биһи күн бүгүн оттон бу министерство иһин эмиэ биһи бу тыа хаһаайыстыба үлэһиттэрэ ол дуойардар буоллуннар, һылгыһыттар буоллуннар, трактористар буоллуннар. Биһигинэн доруобуйаларын били министерство эмиэ көрөн бу определенный квоталаах. Кини оройуоннарга ыытан бу Москваҕа, бу Алтайга, Новосибирскайга бу дьону кынньата, эмтэтэ, бу профилактикалата ыытар, ыллата. Онно күн бүгүн ити били АПК профсоюһа Борис Ануфриевичтаах эмиэ олус ситиһиилээхтик уонна күүстээхтик үлэлии олороллор. Республика Борис Ануфриевиһи барытын бары билэллэр. Кини ханна курдук таһаарыылаах бу организованнай киһитин итиннэ олус ити махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт тыа үлэһиттэрин ааттарыттан эмиэ. Александр Николаевич, ыанньыксыт киһи быһыытынан билигин бу бэйэм биир идэлээхтэргэр холу түмүк курдук тугу этиэҥ этэй уонна ити сынньалаҥ өттүтэ, хамнас өттүтүн тэрийиигэ туһаналаахын түмүк курдук Ото билин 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 туохха хынньанар туохха путевкалар им бааллар. Бу кэнники сылларга оннук элбээбит. Ону билин хынньата ыыталлар. Так, онно бэйэм идэлээхтэрбэр баҕарыам этэ элбэх үүтү ыылларгар. Онно бу тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга сүөһүнү элбэтэргэ кыччаппаккына. Бэйэҥ тус рекордтааххын буолара? О, биһи биһиэнэ индивидуальный группалар булбата, биһиэнэ барыта бригадный, вовсе. Онон биһи да быйыл былааммыт туолара буолуо дии саныыбын. Пока эрдэттэн эппэппин. Дьэ уонна былаан туоларын туһугар үлэлиир буоллаххыт. Төһө элбэххэ билигин ыанньыксыттар? Били биһиэхэ түөрт ыанньыксыт бар. Онно бостуктар, оттооччулар элбэхтэр. Сәбдь Александр Николаевич, Алексей Дмитриевич бүгүн кэлин ыдьытабыкытыгар махтанабыт. Александр Николаевич өссө даҕаны үрүҥ илгэ үрүлүйэ сүрдүн, элбэх ыам ыаннын диэххэ Алексей Дмитриевичка салалта өттүтүөрүттэн эмиэ ситиһиилэри барабыт махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу тиэмэхпитигэр ыһыах, үрүҥ тунах ыһыах кэмэ кэллэ. Онон оттон ынах үүтүттэн быырпах оҥороллор. Онуоха бу быырпах оҥоруутун кистэлэҥин мин биир дилэм көтүү эверство баран билистэ. Ону көрүөҕүм. Үтүө күнүнэн көрөөччүлэрбит, барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтар үмүттэринэн эҕэрдэлиибит. Оттон бу итии куйаас күннэргэ киһи утаҕын ханнарар саамай абыраллаах аһынан биллэн турар быырпах уонна кымыс буолар. Биһи бүгүн алтыс разрядтаах төрдүнчү сыл асчытынан үлэлээбит Евдокия Семеновна Эверстова кэлэн турарбыт. Бу саас кини биһиэхэ саламаат хайдах астыырын көрдөрбүтэ, онтон бүгүн быырпах хайдах астанарын туһунан биһи көрөөччүлэрбитинэн кэпсиэ. Евдокия Семеновна үтүө күнүнэн дьэрэ биһиги бүгүн быырпах астыырбытыгар туох бородукта наада буоларый? Оттон биһиэхэ бүгүн основной үүт, суорат, уу уонна били закваскатыгар мин быппаҕа бэйэтин ылабын. Дьоннор буттан закваската да туруохха только чону ки ари бытааннык буһар буһар диэн буолар. Дьэрэ саҕалыахха. Бүгүн була мин биир бииргэ лаары гынабын. Например, олата биир литр үүт, биир литр үүт, суорат уонна быппах. Түргэнник буһуо диэммин бэйэм просто эрэнэ санааммын. Потому что бу күннэргэ кини түргэнник туруохтаах, туруохтаах. Сөп. Күн кутабын. Онтон суораппын кутабын. Суорат үүт игин бырыһыана оруолу оонньообот. Оруолу оонньуур бустаҕына кини кини били хайыахтаахпыт. Амтаһыйан көрөн. Уута халаас буолара наада дуу хуохту? Хуох, уута именно халаас булуохтаах, сөрүүн булуохтаах. Маннык дьиҥинэн бурдук бурдук гыныахтаахпын. Оччоҕуна били кини күөччэх киэнэ үчүгэй баата хайыыр. Тыр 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 гынан салгынын таһаарар, салгын таҕастаҕына. Ытык киэнэ дии. Ытык киэнэ. Күөччэх киэнэ арый бытаан бу оҥоруохха иһин. Төһө оннук ытыйыахтаахпыный? Бу оло күүгэннэрэн тахсыар дылы. Ыйыахха наада. Икки способ оҥоро сатыыбын сэ. Икки ньыма. Ньыма. Ол былаана бастакынан диэн эр киһиэхэ оҥордохпуна кини арый аһыҥаас аһыы маннык туох хаппа соҕус гына хабархай хабаххай соҕус гынабын. Онтон именно кэрэ аҥаардарга диэммин арый сымнаҕас диэммин кинини туох сүөҥэй кутан хайыбын хымнатабын уонна кыратык хаахар эбэбин. Минньигэс оҥоробун. Ол быппаҕа оҕо да иһиэн син. Ити быырпах закваска хуох буоллаҕына мин тугунан холбуйуохпун сөбүй? Ото оччоҕуна өр тутаҕын. Өр туттаххына оттон эмиэ бэйэтэ туран эрэ сылаас сиргэ бэйэтэ туран эрэ эмиэ туохтуохтаах. Аһыйыахтаах. Аһыйыахтаах. Ото үс-төрт күнтэн кырата хоохторуохтаах. Аха. Ол закваскан суох буолан арыы уһуур, конечно. Онно тохада. Онтон сгущенный үүтүнэн эмиэ оҥоһуллар диэн баар. Аныгы аныгы чүөчэлэр сгущеннайынан эмиэ оҥороллор. Онно саахар кутуллубат. Онно таһаахара биллибэт. Соответственно, били кини бэйэтэ минньигэс. Онно үүттүүллэр. Онно сүөҥэ эмиэ кутуохтарын син. Олонно мөһүөҥэ кутуллар били эмиэ сымнатан биэрэллэр. Онтон бу саахарбын төһөннөн кутабыный? Саахаргын дигинэ бу харазы кутуохтаах этим. Онно тиҕэрдэрэ бэйэм чувствуйдурбунан Туохта кыратык кутуом, потому что түргэнник мин кинини кыынньахпын баҕарам. Ото бу күүгэн таҕыстаҕынаттан уже хаппахтаан кэбиһэбин. Ол аата кини уже уонна дьэ били тугунан хаппахтыыбын уонна сылаас буоллун таҥаһынан сабабын уонна сылаас сиргэ ууран кэбиһэбин. Оччону били кини түргэнник кыынньыан наада, буһуон наада. Өссө төгүл көрөөччүлэрбит үрүҥ тунах ыһыахтарынан маннык быырпах оҥостон амсайыҥ, дьоҥҥутун күндүлээҥ. Эһиэхэ анаан корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Илья Жараев. Курдук оттон быырпах оҥороллорун көрдүбүт уонна үрүҥ тунах ыһыахха бэйэҕэ тимэ ынах үүтүттэн оҥостон маннык куйаас күннэргэ сүрүүкэннэргэ олус үчүгэй. Онон баҕар туһанархытын сөп диэн ыҥырабыт. Оттон биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp-ынан бэйэлэрин санааларын да суруйдулар, ыйытыыларын да биэрдилэр. Онуоха биир үксүн тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үүт харчытын үрдэтээһин, оҥорон таһаарыыны элбэтээһин уонна хамнастарын үрдүт үксүн ыйыталлар эбит. Билигин кырдьыга даҕаны оттон ынах үүтэ тылыгар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу хас биирдии күн сайыҥҥы күн дьылы таһаарар. Онон бу отко, окко киирэбит чугаһаата, окко киириэх иннинэ бары күүстэ-уохта иҥэринэммит, синньитэ кэллэринэммит, оттон кэлэр ыйга бары күүстээх үлэҕэ турунуохпут турдаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Амма улууһугар буолуохтаах Саха сирин спортивнай сэттис оонньууларын туһунан кэпсэтибит. Итиэннэ биһиэхэ студияҕа студиябытыгар диэххаттан биһиги биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаата Степанида Тахинова спордунан дьарыктанын тыа сирэ сайыннын диэн баҕа санааны тиэрдибит. Уонна сарсын биһиги эмиэ таһырдьаттан эфирбитин саҕалыахпыт. Хайаан да көрүөх көрөөрүҥ, биһигини бииргэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.